Yn y ffilm bach yma, dwi wedi dangos lle dwi wedi edrych o gwmpas ein ardaloedd, lle mae'r llechi yn cael ei ddefnyddio yn y strydoedd, y pentrefi a'r drefi. Dwi'n gobeithio bod y technegau dwi'n mynd i ddangos drwy'r ffilm bach yma yn mynd i ysbrydoli chi i wneud darnau bach o gelf eich hunan hefyd. Allwch chi gweld pethau gwahanol drwy gwaith celf ac dyna be dwi eisiau dangos i chi hefyd. Dwi'n dechrau fan hyn efo rhes o dau sydd yn Abergynolwyn. Dwi wedi trio creu dipyn bach o waith llinell yn unig i ddechrau a ganolbwyntio ar y manylion, ond dwi ddim yn trio sgetio allan bob peth. Really i cael y syniad o'r rhes ydw i. Ar draws y sketch, dwi'n defnyddio fine liner du a wedyn mae bob llinell yn sefyll allan yn rili da. Dwi eisiau creu rhywbeth yn y cefndir rwan. Falle glas neu rhywbeth yn yr awyr, achos wrth gwrs mae'n rhy plaen fel mae o. So dwi wedi defnyddio dipyn bach o stencil, achos dwi'n eisiau'r glas mynd ar draws y sketch. Efo pasteli, mae'n bwysig i bildio fyny a rybio lawr, a wedyn rhoi mwy o liwiau ar draws. Dwi wedi defnyddio rwbr hefyd i greu y gwyn yn y cymylau. Wedyn mae'n edrych yn mwy mynegiadol. Yn y darn yma, dwi wedi creu yr un peth, ond dwi wedi tynnu allan section o'r adeilad a dwi'n mynd i drio allan cefndirau gwahanol, lliwiau gwahanol i edrych at be dwi'n hoffi, be sy'n mynd i weithio. Yma dwi'n mynd i edrych at y waliau ac ar y patrymau sydd wedi cael ei greu. Mi fydd y barddoniaeth yma yn mynd i ysbrydoli fy ngwaith, achos dwi'n mynd i creu dipyn bach o gludwaith collage efo papura a llyfrau gwahanol, a dwi jyst yn mynd i weld beth sy'n mynd i weithio.
Eto, dwi'n defnyddio y fine liner du a dwi'n adio y manylion I gyd. Dwi'n edrych ar patrymau gwahanol a dwi wedi adio dipyn bach o liw hefyd. Dwi wedi defnyddio dipyn bach o waith gwahanol yn y cefndir achos dwi eisiau rhywbeth I creu ffram o gwmpas y gwaith yma. So dwi wedi defnyddio rubbings a dwi wedi defnyddio paint a hefyd pensl. O'n I'm yn hapus iawn efo'r ysgrifennu, so hefyd dwi wedi uwchbwyntio yr ysgrifennu efo pinna ffelt gwyn. Yn y darn yma, dwi'n mynd I ddefnyddio y technegau dwi wedi dangos yn barod a dwi'n mynd I ganolbwyntio ar un o'r tai a hefyd enwa'r tai yn y rhes, y gwead yn y cefndir a cymysgu nhw gyd efo'n gilydd a dipyn bach o lliw hefyd. Dwi wedi trio allan yr argraffu'r enwau ar papur tracing jyst I fod yn siŵr bod nhw'n mynd I edrych yn iawn. Dwi'n teimlo bod yr awyr angen rhywbeth, jyst dipyn bach o waith lliw efo pensila lliw ysgafn. Dyma'r darnau dwi wedi creu rwan a dwi'n mynd I meddwl am beth sy'n nesaf achos dwi eisiau meddwl am rhywbeth mwy haniaethol
a greu dipyn bach o rhywbeth gwahanol. Eto, cymysgu y technegau gwahanol. Yma mae'r gwead yn lot mwy gryf. Mae'r techneg yma yn dangos gwrth sefyll, lle mae'r olew cwyr du gryf yn sefyll allan drwy'r inc llachar iawn. Eto arbrofi, ond efo olew cwyr gwyn a wrth gwrs y coch a drio allan y gwead gwahanol sydd yn mynd i weithio i fi.